Nyoe khusos tanyoe Aceh. Nyoe tanyoe Aceh asoe nanggroe, bumoe, sumber daya alam nyoe luar biasa. Tapi ureuëng Aceh hana geuteupeue watée meudoa dah. Alhamdulillah, meunyoe hana tadoa, insya Allah ka icok igoe. أقوى على النار الجحيم. Pakon hana tateupeue? Karena hana peurunoe keunan. Pakon hana peurunoe? Manyak kon laloe ngon game, laloe ngon online. Ék kaya tanyoe mita raseuki ngon game online. Ék jeuet keu manusia sukses keu depan. Peue rumoh tangga, apabila peumimpin rumoh tangga laloe ngon game online, jeuet keu rumoh tangga nyan nyang sukses ukeue. Na itoh simiki nyang kubang nyan kiban tapeugét keu kolam reunang. Nyang atra nyoe kiban taulak nyan hana simiki. Maka ureuëng nyoe konspirasi bagaimana menghancurkan moral bangsa, nyoe keuh nyoe prang. Singoh nanggroe nyoe watée han ék iuroh keudroe, kana ureuëng ngeut bangai mandum, bék pungo dum. Cek gob. Trok gob yue. Tanyoe mantong sidroe mantong keunong narkoba, beurmasalah aneuëk i rumoh. Nyan han maju lé rumoh tangga nyan beuh. Uroe-uroe beurmasalah i rumoh tangga. Boh inoe lam rumoh tangga na sidroe ka keunong sabu-sabu. Nyan ka na pancuri ju i rumoh. Uroe-uroe gadôh kompor di geuh nyan. Uroe-uroe gadôh sanjôh di geuh nyan. Teungoh geuneuk makheun ka hana lé kompor, ka icok lé si GAM jak peubloe, ibloe sabu-sabu. Ipeubloe teungku. Aneuk seumiké jih. Ureuëng chik ipoh. Teungoh tapeuék ié ka hana lé sanjôh. Ék maju pikiran nyoe. Ya, ya, teungoh tapike, yo, keumajuan pane hana lé keumajuan nyoe. Ya, tapike gadôh kompor, gadôh sanjôh, peunyakét. Beurmasalah 24 jam. Sidroe mantong keunong. Teutangga meunan cit. Jih jeuet keu predator bagi teutangga. Maka bansa nyoe han maju, nyoe keuh watée han maju, meuseuk kapeuek nyoe keuh ikuasai lé gob deungon cara baru. Karena nyoe dunia global. Maka cara jih kiban mah. Nyang paleng mangat tapeusalah ureuëng laén. Peusalah peumeurintah, peusalah polisi, nyang hantom salah keudroe teuh. Ndak ada cara lain. Kembalikan ke konsep pendidikan dalam konsep syariah. Atau kembali kepada tataran konsep amar ma'ruf nahi mungkar. Nyan konsep rumusan amar ma'ruf nahi mungkar, nyan adalah rumusan strategis bagaimana memperkuat kebaikan yang baik-baik dan mencegah keburukan, yaitu kemungkaran. Pat geumulai amar ma'ruf nahi mungkar? Lam amar ma'ruf nahi mungkar phon geupeugah, phon ilée takrif. Makna takrif, beri pengetahuan kepada mereka. Dalam bahasa yang lain, pengetahuan, ileumèe, ileumèe deh. Ileumèe peue? Ileumèe tang haleue hareuem, gét hana gét, nyan ileumèe-ileumèe nyan. Nyang keudua, bimbingan, tau'iz. Kon cuma pengetahuan, tetapi bimbingan, motivasi mereka lewat tau'iz. Fungsikan dunia pendidikan untuk nyan. Pih jok narkoba bak polisi. Hak sép, han sép polisi. Jih nyang sisa-sisa, nyang batat-batat, nyang gagal pembinaan, itu baru ditangani secara khusus. Tapi kesemuanya dengan hukuman tu ndak bisa. Maka Aceh peugét syariat Islam tanpa memfungsikan dunia pendidikan, itu ndak sukses. Nak jok kamoe bak dayah. Padum persen ijangkau, teutampong lé dayah, ijangkau lé dayah? Oh, dan majlis taklim 5 persen. Sementara umum jih mereka masuk kepada dunia pendidikan formal. Kenapa ndak garap di sana? Lewat kurikulum yang bisa memberi solusi bagi persoalan yang sedang dihadapi dan yang akan dihadapi. Cuma sayang, tanyoe generasi Islam, generasi yang tidak banyak tahu tentang Islam dan tidak sepakat dengan Islam. Sehingga di mahkamah Islam, ya Rasulullah, kata mikir, ia gana mupu. Hal yang paling buruk inoe di Aceh, di saat tanyoe tadeklarasi Islam, tetapi gagal di semua aspek, itu promosi buruk bagi Islam. Sebenarnya kan salah syariat Islam, salah cara fungsi jih. Tanyoe di Aceh, hinoe na kewenangan, na pemegang otoritas syariat. Otoritas syariat itu di ulama. Tapi kewenangan syariatnya bukan di ulama, pada kekuasaan. Tidak berhasil mengkolaborasi antara kewenangan dan kekuasaan. Nyoe jadi masalah. Uroe nyoe na MPU. Na fungsi MPU dalam mengintegrasikan nilai-nilai etika di dalam kebijakan, baik pendidikan dan semua aspek pembangunan. Nyoe na masing-masing na kelemahan. Maka di lôn sering lôn peugah, tanyoe nyoe ureuëng Islam anti sekuler. Tapi lôn peugah sekuler na dua macam ureuëng. Na sekuler yang tidak tahu Islam, tidak tahu agama dan tidak menerima agama dalam kehidupannya. Na sekuler bak ureuëng meuagama, agama tapi han geuurôh kehidupan ngon agama. Meusti tanyoe teungku tapeugah asai ekonomi nyang keu urusan agama, donya mandum-mandum, politik donya nyan, laén mandum donya, nyang kon donya keu tarekat. Ibadat itu meusti. Itu sekuler juga, memisahkan kehidupan dengan agama. Ureuëng meuagama, ureuëng hana agama, peugah nyoe urusan donya nyoe. Ha, tidak peugah nyang meukat sigoe geuh. Nyang haleue, nyang hareuem teungku takheun. Nyoe kon seumeujid nyoe. Nyoe keu agama nyoe mita laba nyoe. Nyan sekuler cit. Tapi nyang bak teungku nyoe urusan meukat, nyan keu urusan agama cit peugah. Sekuler cit. Man sekuler kanan saboh, sekuler kiri saboh. Inoe pakiban cara wasatiyah, tarik ke tengah dua-duanya. Satu di peugah saboh lam ureuëng blah wie, saboh lam ureuëng blah uneuen. Jalan jih di teungoh-teungoh, tarék u teungoh. Ha, artinya, kita bermorallah, beragamalah di dalam semua aspek. Ha, cuma cara jih pakiban. Ha, nyan fungsikan MPU meunyoe bah-bah agama. Maksudnya contoh, karena ngon lôn le meurupa bagi macam elemen duek-duek sabe bahai. Boh bagian awak LBH, bagian hukum, bagian aktivis dan semua aspek duek-duek sabe. Mereka kalau sudah tahu, rupanya baru sadar bahwa Islam itu solusi. Kenapa saya dulu salah berpikir? Watée paih tapeumuphom. Tapi meunyoe sama-sama hana paih muphom, nyan han muphom-muphom, gét keubiring ngon kaméng. Hai timpa. Ya, itanyoe peusalah ureuëng laén, ureuëng laén peusalah. Sekarang ndak ada masanya lagi saling salah menyalahkan. Ayo kita bersilaturahmi pemikiran, ayo duduk bersama cari solusi dulu. Maka lam persoalan nyan bimbing jih, uroe nyoe dunia kekuasaan, pendidikan na bak jaroe ureuëng nyan. Hai dayah na bak jaroe teungku, i kamoe teungku meuhana neubantu droeneuh pih laén meuli. Boh inoe meuseubi jak jok ureuëng keunoe dayah. Dayah itu 24 jam. Bagaikan kehidupan sebuah rumah tangga. Han mungken tatampung maksimal. Mulai toh ié, toh ék, peue-peue mantong keubutuhan rumoh tangga nyan dayah 24 jeuem ideh. Han sép fasilitas. Anggaran han sép. Maka han ék menjangkau, terbatas. Nyoe lôn ideh asai thon barô nyan ka stres. Ureuëng jak klik dum, "Ma pat aneuk peuduek, payah talak cuku?" Peureulée ma teumpat manoe, teumpat éh, lampu, dumpeue lah keubutuhan teumpat seumara. Ndak tertampung, ndak ada cara lain, fungsikan dunia pendidikan itu. Ayo, bagaimana? Ha, kalau itu berfungsi, insya Allah generasi ke depan akan lahir generasi baru. Ci bayangkan 16 thon leubeh syariat Islam di Aceh, seandainya difungsikan, mensyariatkan dulu konsep pendidikan di Aceh, hari ini lahir generasi baru yang berakhlak, bertauhid, bermoral. Tapi asai beutôi. Tapi nyoe thon barosa, 80% calon mahasiswa masih belum bisa baca Al-Quran. Mereka punya riwayat pendidikan sehingga sampai jadi calon mahasiswa, tetapi tidak berfungsi di sana. Itu menjadi pemikiran tersendiri. Nyoe cut lôn peugah ilôn kon keusimpulan, keu bahan teumiki ramé-ramé teuh. Teukajian ramé-ramé teuh lom. Nan kan? Lom nyoe keu tanyoe teungku-teungku. Ha, tanyoe hana tapeusalah gob. Salah droe teuh. Oh, jahé ureuëng laén, bangai tanyoe. Hana teuh peurunoe. Meunan lah kira-kira.